Roma Kapitulo 5, versikulo 2. Gapu kinkwana may addaan tayo, ipagserkan, gapu iti pagmati. Ito'y aparabor, isu ti pagtalidan tayo, sitigagkar, isu ti pagtalidan tayo, sitigagkar. Kat agkaraku tayo, iti namnama iti dayag ti Diyos. Kapsat tin kakadwa, katag ito'y nga panawon tin tayo parang sagsagrap, di makunkunang galawis. Mas asilig tayo, di ulam, di December, ang medyo palang nabara. Kaya't nakasawon, pagkogya, nga sumsumrag tayo, ti klima, iti panaglangis, ti panawin. Kat ti panaglangis, ti panawin, ipagpakita na kakabsat. Nga uray mat, ipamati, di tao, umaymat, di panaglabis. Isu nga nagsao, kakabsat. Niya po tayo nga Isus, kada kitadalan, akas kini Pablo, ngayon baga na kadakwada, nga panawan, akasapulan, tinatagkar, apamati. Anya tigapuna no apay. Nga niaputay nga Isus isuday ko'y tinimbagana. Ngayon bati nga sao kina Apostol Pablo ngamin ang muna nga iti panawad ay ayakan na kabsat kadagijay nga tiyempo. Adu dagiti aglabis iti pamati na. Adu dagiti agkapoy iti pamati na. Isu nga kunana nakabsat kinagayan masapor tinatibkar apamati. Tinatibkar apamati kakabsat. Isu dayto iti adda kinuana versikulo 3. Kuna tigas ko. Kat saan lalang ada ito, inodigat agrag po tayo, mat kadagitirigrigat tayo, nga ambo tayo at rigat pataodan na iti anos. Doon tayo makita mga kapatid, yung isang tao ay nagsisilbi sa Panginoon. Doon tayo ipanawan kakabsat. Nga sumangbay dagiti adu nga rigat ti kasasaad ti panagserbi. Ngem anya ti kiruna Apostol Pablo kunana kasapulan tinatibkar apamati kunana ket adda kuma kada kayo. Iti panaggrado iti tiyempo nga umay dagiti rigat ti kasasaad ti panagbiag panunutan tayo kumang dayjay na isuro ka na tayo may panggap ti ayat taday ka na ayat iso awan sa bali no saan na niapo tayo nga Isus. Iso na ito'y kakabsat kinagayan akinunana nga iti tiyempo nga umay ti panagrigat ti baysa ang amati. Umay kumamat kinkwana ti panang panunod nga agrag-o talagitoy abanbanag masapol ang mapasamat masapol ang aramid taditoy di baka baka kita dagiti kaptao no sinuda dagiti natibgar iti pamati na. Padaydayaw ni Apo Diyos kakabsat kinagayan. Basta ni brother na Melchor, naggraduar ini
19. Naggraduate na kayo di 19. At pagyamanan tayo ti Apo, ado tilinakam na, ngarigat sao managdadagsin. Ngam maraydayaw ti Apo, inbilan na amin, dagitoy nga ko, anapasamak kinkwana, kat maraydayaw ti Diyos, at dapay laay, nagserserbe, iti Apo, palakpakan tayo ni Apo Diyos. Apay, nakabsat, na dagitoy, dagitibanbanag na insuro, na Apostol Pablo. Versikulo 4 ko na lang. Kat ti anos pakasutan, kat ti pan nakasuot inanama. Kaya't na nga saway, mga kapatid, lumay, ti pan nakasuot, ti kasasad, ti panagbiag, may panggap, ti panagserbi, ti ako, kabaan, ti pambati, may sagayang mga banag apagdalanan, paglasanan, ti agkunan na nagpalinin, nga anak ni Apo Diyos, nga umay, dagiti, banbanag, apakasuotan, ti kasasad, ti panagbiag. Tignan ninyo mga kapatid, yung testimonyo, yung ating inanatay, kay Sister Pasita, at tawan dagan tilay upog. Nga madapailaan, kinkwana tinatagkar at ang mati. Tambo na, natipagdalyasatan na ang agdama. Isuda nagito'y ti pakasutan. Iti pagmati nga pataunin na ti anos. Kat maraydayaw iti Apo kakabsat kinagayan. At dapailaan kinkwana ti tsimpo. Nga saan na nga pagarupan na itiday pinagdaw. Adda, itunag ni pagdaydayawan ni Apo Diyos, ngam gaput adda kinkwana, dayjay natirkar at mati, patsyen na ayatan na kapsat, ngati ay na dito, mangtad, di pa nakapatitkar, di pa mati na, gauray pa'y adu, dagiti panpanag, anaglasak na agdama, asag sagaman na, ngunday ito'y di mangipakita, kin mangipanagnag, ay ayatan na kapsat, nga adda kinkwana itinatigdan apamati. Iti versikulo 5 kakabsat kinagayan, kat tinanama saan apakaibabainan, kati ayat ti Diyos inparukpok, nga iparukpok, kadagiti puspuso kayo, gaputi Espiritu Santo, ana itad kada tayo. Kakadwa kinpapagayan, na ito'y namnama, na ito'y kada tayo. Ana iparupok pa ito'y di pa nakabalin di Espiritu Santo. Nga isugda ito'y kakabsat, ilagayan, kakadwakin papagayam, dahil dyan, adda manipod kadagini puspuso tayo, nga saan nga isutin tayo pakay babay na. Nung isukit ditin tayo pa kay dayawan, katigabuna, makita na, nakadagito'y pailang aldaw, adda, anatiggar, ti pamati na, kakabsat kinagayan, kasta kumamad, iti kasasad, tunggal maysa, kada tayo magkunan na mamati, kadagitin mo na, nga namati nga adalan, nga isuda dagiti ministro ni Apo Diyos, adu kadakwada tinaglasat, adu kadakwada dagiti banbanag anapasamak tinasasad ti panagbiagda. Ngam dagitoy inbilang dangarag-o dagiti rigat asimangbay kadakwada kat inbilang da nga namnama gaputi panaganos da nga isugday da ayayagan na kapsat iti bunga na isu tinamnama nga maidalaw ni Diyos gabo kanagtalinagad da anategkar iti pagmati. Kakabsat kinagayan iti da ito'y ngaldaw panawulay nga tinategkar ang pagmati kasapula. Kitaan kayo ti agdama, kada kayo manalaing agdamag, iti damdama. Talagang matungtong palad.
nga gubat. Di pagilian tayo mga Pilipinas kasta, pasinlangan, may salangan na purgada. Baka mapasama, iti pagilian tayo, ti gubat, iti nagbautan, iti China, iti Pilipinas. Nung dito, iti makipakita, iti makipanagdag, kapsa. Di pagilian tayo, mga Pilipinas, pasin, nung para tayo, iti populasyon ti China. Ngayon, iti sumbat ti Diyos, gaputa ti nasyon tayo nga Pilipinas, kat maysa kadagiti na Kristyanuan, nga addaan ti wayawaya ti bundaway amamati, nang runa iti parangawat kinaputa yung Yesu Kristo, adumat dagiti pagpagilyan, nga mayat nga mangtulong kada kayo nga taga Pilipinas katnon iti kasta inda tugngalen dagiti banbanag nga saan anaimbag apang ganda nga kayatda nga sakupon ti pagilian tayo nga Pilipinas ket dakkalaunay adayaw ti Dios talagiti nabibilag nga nasyon kakabsat adda datata diti pagilian tayo ket dagiti armas wenno dagiti nagduduma nga amuda nga mausar ken maramat addan kasimmang ganda dagitoy kakabsat ti dagayen banag kahit dagitoy abanbanag isuda itinted ti Dios kain tayo panaganos gapo at inamnama isot pa kay dayawan tayo no na tayo kat natibkar iti pamati tayo iti versikulo sugagapsa kuna natin kastor ngayon ti Dios inpatalgad na ti ayat na kada tayo agsipod tayo dinto amay managbaso tayo pailaan ni Kristo na tayo kapo kada tayo kakabsat kinagayon inpatalgad ni Pablo ti ayat niya po tayo Yesu Kristo nga isuday na ikinuna Apostol Pablo ang masapol nga napudno nga palagserbi. Tinapudno nga palagserbi kalabsat. Isot kasapulan kalagitoy nga palaway. Tatigapuna ko na iti Diyos in patalgad na kayat na kanatayo. Agsimot tayo ginto ang managbaso tayo pailan ni Kristo na natay gapo kada tayo. Gapo kada tayo sa panagbaso tayo kalabsat. Dahil tayo insuro, ikabsat tayo may pangkayat na isu niya po tayo ng Jesus. Isu na ito, napudno nga panagserbi. Tika sa bulan, kadagitoy nga panawal. Tapnon itikasta kalabsat kinagayan adda kada tayo dayjay makunkuna at algad nga inted ti Diyos kada tayo nga day kada algad isu dayjay napudno a panagserbi saanen nga panawal iti aleng-aleng saanen nga panawal iti pagbanak nga adu nga rason. No di ket panahon kalabsat ti kasapulan ti Dios ti may sa tao dayjay napudno nagserbi. Dayjay bersikulo no ibi ko na nang nangruna pa kayo idinto ana palunted tayo iti dara na isalangan tayo iti pungtot gapukin mo ana. Dito'y kalabsat, tidara nga po tayong Yesu Kristo, isu tinang palintag kada tayo, kahit naisalakan tayo, idyay pungtot, na isu
nga iman, abay, ngamin, kakabsat, tinagayan, inawat tayo ni Apo tayo na Iso Kristo, gapo tayo inawat tayo, kasapulan tayo naroon, dahil naputno, apa nagserni. Tayo di versikulo 10, kunana iti kastoy kakabsat. No, tano idin ito, akabusor tayo. Naikapya tayo iti Diyos. Gapo iti papatay kanak na. Anang nang runa pa'y ita. Ta, naikapya tayo. Maisalakan tayo. Maipoon iti biyag na. Dito saan nga may diba? Nga hindi saan tayo pa'y nga naman. Abusor tayo ti Diyos. Saan tayo nga naikapyakin ko na? Nung hindi inawat tayo, kunana, naikapya tayo iti Diyos. Hayap na sa word, nagpalin tayo ang may kare, na isugat anak na, isuday ka tirason, ay ayatan ang kapsa, nga datayo, kasapulan tayo, tinapugno ang panagsilbi, gapo, taadda tayo, ang naikapya, malipog iti Diyos. Saan tayo ang abuso? Saan na tayo matan, abusuran, nudigan, isu, din tayo pagdaydayawan, isu, din tayo pagkarkaragagan, isu, din tayo pagtalgaran, kat isubay ay ayatan na kapsat, nagkarikit, kinunana, naikapyakan iti Diyos. Kakabsat, hindi ngayon. As ano, tiwagas, ipanagipakita, itinaputlo, kapanagservi. Dito, itipasal, ipanagbiag, timaysa na adipan ti Diyos. Sila mo na, timaysa adakal asaluso. Una, ti Aris, awan, ipagdayawan niyo nga Diyos dito, Diyos saan laang Asya. Jadi pun kiapo kalapsat, saan na nga sinurot, saan na apinati, taadda inawat na, nga Diyos na pagserbiyan. Kay suday ka, pinagipakita, kinmangipalagnat, nga adda kinkuana tinapudno ang panagsilbi. Talagiti tattaw nagkararag na talagiti di Diyosen ngam ni Daniel kumabsat nagkararag kini Hiuba. Kat balten di man nakakita kagita tao in-report na idyan palasyo ngam anya tinapasama innalada ni Daniel intakwak na kadagiti karungsutan na ayan ti lugar ang nakaibubukan nagito'y ngalyaw ngam ni Daniel karabsat pinagayen saan na nagputay no digat inpakita na itinapudno ang panagserbi na kat dito'y ang nakakitanda iti kinapudno na ti Diyos ni Daniel pudno may salakan na tayo din kapwakda tayang nagitilyon saan da ang nakanganga nudigat si kakaunda. Kaya't na nga sa ti Diyos na garamit iti minagro awan ti butay awan ti panagdodwa agsipot taaddakin kwa na tinapudno ang panagserbi dito'y ang panagnekan na dagiti tattao ti Diyos ni Daniel nga iso ti Diyos tayo ita ngayon tayo pagsersergan, iso tilang salatnet, iso tilang isalakan, kat inpakita na kadagdag tao, kat ni Daniel kumagsak tinirayan, nagbalin, maulidan, nagbalin, kapagtalkan, kat kunati are, irwariyo, manipot, itirukid na gitilyon, kat ita, ipagsergan tayo, kunati are, awan sa bali, no saan ang Diyos dinanggay taiso ti pudpudno nga Diyos ang mangisalakan kadagiti tattao ket kasapulan nga
na adda kuma kada tayo tinapudno nga panagserbi. Dahil ito'y di balikas ay ayatin na kapsa. Kaya't na nga sa unang palin ang modelo ni Daniel. Kat natayumat kadag ito'y ngalaldag. Kada tayo nga agpuna na mamati. Nagduma kakapsa. At datayo tulad di kagimungan sa nagsudin danan niya relihiyon mo ay walang sagot. Walang sagot. Pero yung mga iba ay Pentecostal, Assembly of God, Pentecostais. Kaya na sa unang saan tayo gumangay bahin, nuligan at dako makada tayo, tinapudno, apanagserbe, ijay Diyos, at pinati tayo, madaydayaw, niya po Diyos. Iti kapitulo 6, iti dahi matang libro, Roma, versikulo 23, kasto iti mabasa, ay ayatan ang absat. Kapitulo 6 iti Roma, kapitulo 23, kasto iti mabasa kakapsat. Tadag iti supatak ti bason isulipatay. Ngam tinaparabor kasagot ti Diyos isu ti biyag nga agnanayon kiniso Kristo nga apo tayo. Ayatan ang kakapsat ken gagayon. Iti na ito'y nga daw, at na dito'y ti makunukuna, nga inbati ti Diyos, nga ti sagot ti Diyos, ti tao, iso ti biyag. Iso ti biyag. Iso nga, mabasa tayo dito, versikulo 3 sikulana, kakapsat kinagayon, iti daytoy nga libro kunana. Kat di kayo idataw ibasol dagiti kamkamyo nga arwatan ti kinadakas no digat indaton nyo dagiti bagbagiyo matlaan ti Diyos akas lan nakagungan kadagiti natay in kadagiti kamkamyo nga arwaten ti kinalintag amay paay iti Diyos. Kakabsat kinagayon, ti tao kanangawat kinaputa yung Yesu Kristo, isagot ti Diyos kinkuana iso ti biyag. Iti versikulo 13, iti kapitulo 6, iti dayto nga libro, Roma, masarangan tayo nga kunana saan tayo nga indanon dagiti pasat ti kamkaman dagiti bagbagi tayo ti kinadakas no digat indanon tayo ti kinalintag dagiti kamkaman tayo nga isud dayta ti rason lumapay nga isud kami pakita nga dayjay biyag nga sagot ti Dios iti maysa nga tao kakabsat at dakumakin wala ti panangidaton na dagiti kamkamon ti paset ti bagina nga agaramid tinaimbar daita kakabsat kinagayon iti maysa kadagiti namnama nga awaten ti tao ti sagot ti Dios nga iso ti biyag no ti maysa nga tao kat inawat na naputa ng Yesu Kristo rumbal nga ti paset kamon ti bagina iyawat na manipod ti kinalintag ket usaren na dayta apagdayaw ken niapod Dios daytoy kakabsat kinagayon iti tarigagay ti Dios akin nana gapo tayo daton nyo dagiti kamkamon dagiti bagbagiyo manipod ti kinalintag pagdayaw yung araw manipod iti Dios isungay tangal daw at datayo at kaditaw ng mangiday-dayaw kadagiti nagduruma awagas ti panangidayaw panagkanta panangted kin kastamay panagtestimonyaw kin kastamay kakabsat iti requesta dagitoy kakabsat pinagayan iti intayo arabinan gaputa dagiti
bagi tayo, indaton tayo, iti kinalintag, manipod, tinaputa nga Iso Kristo, tapnon, tisagot, ti Diyos, nga Iso tibiyag, dumting mat, nga Iso dayta, tinamnama tayo, nga agkuna, nga agserbi, iti Apo. Versikulo, 14 na. Tatibasol di agarin to ka na kayo. Tawanan kayo, iti babaan tilintay, no digat babaan ti parabo. Kaya't na kasawan kalapsat ti dagayan. Dagidi unuran ang kapanawan, dagidi adalan nagbiagda, iti sidong ti babaan tilintay. Ngam datayo kalapsat, agdatay mat, nga bibiyag baikan ti parabo, nga isuday kasagot ti Diyos, nga biyag nagnanayon, isumay ti daytoy nga daw, ay ayatan na kapsat, may sa tayo, alayin kasatan, katigapuna, at nakumaka na tayo, tinatibgal apang mati, nagudlo apang nagsilbi, tatlong tisagot ti Diyos, nga isutibiyag, isuday ka, kay aramiden, kat idaton tayo, dagiti bagbagi tayo, tatlong itigasta, kapsat tinagayon, kat aramiden tayo, dagiti pagrebegan tayo, kasbaysa, anak palinen, nga anak, iti Apo. Iti na itumingal daw, alayatan na kapsat, nakalaunay, tayo paragyaman, kati Apo timang bidisyon, iti sa una, iti daytoy ngaldan.